Masjid. Meniki tan motor kipas angin. Remet motor, wonten takbir, "Bismillahirrahmanirrahim, amin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah." Ndeqman tulak jengkete wah salah. Berembe tan bace, mu ape bace? Hati-hati, niki rukun qauli aran. Rukun yang harus diucapkan. Araq lime kelueq saq harus teucapan. Saq pertame, takbiratul ihram. Allahu Akbar. Andin araq dengan ndeq nangkat timen, enggaq muni, "Allahu Akbar." Langsung beselekep, ndeq nangkat timen, sah ndeq sembahyang? Sah sembahyang. Mengangkat tangan dalam sholat hukumnya sunnah. Laguq Allahu Akbar, Allah. Layan sembahyang, saq undur-undur sembahyang doang. Niki ya Allahu Akbar, sekeq cerite dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Araq sekeq dedare bilina. Masih dedare tun bilina. Setelah dimakamkan, semua yang hadir ke pemakaman sudah pulang semua, muq karing ariq mesaq. Akhir demennya oleh ariq niki, maka kaget adiknya melihat kuburan kakaknya niki tesamber isiq api. Irun kubur niki tesamber isiq api. Akhir pelai ariq niki lalu bebaraq jok inaq, "Inaq, inaq. Aneh ruen kubur kakaq, aneh ruen api sugul tesamber kubur kakaq isiq aran api niki. Tunas baraq kembe ape jaq amalan kakaq niki ampun meno dan tapiq. Ape jaq wan gaweq siq kakaq niki ampun meno dan ruen api." Keserem inaq. Mikir inaq, "Ape wan gaweq siq kakaq ndeq araq?" Ye biase kakaq sembahyang, puase, zakat. Ye biase ndeq araq. Cobaq pikir sekeq inaq, araq mungkin haq lengeq men gaweq isiq kakaq sehingga meno dan tebeng azab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikir inaq terus, "Oh, araq sekeq, pang salaq angen isiq kakaq tie." "Ape inaq?" "Ye girang undur-undur sembahyang." Ye tetep sembahyang, laguq girang undur-undur. Wah tame waktu. Nggih, bareh julu. Aneh kembe anak sembahyang, anti sponsor julu inaq. Iye, meninggal. Araq. Sampai iye coba ke aku. Oh, balik. Aneh kembe anak, wah due kali sponsor, anti semenaq doang ni, ye tetaon nani die. Ketunggulan ni siti laeq nike. Inde laeq. Saq dengan Buya TV. Mangkin napi siq ketunggulan? HP. Gedek kembuk. Sai suruh belian HP? Muk ndeq belian nangis. Adeq nangis nani daripade tepenangis pelinggih melemaq eleq akhir. Sai tanggung dose men ndeq pelinggih. Ah, harus jaq ketatan malik. Peketat. Waye sekolah doang ampoq be bah HP. Men wah selesai tugas, kumpulkan. Ah, meno jaq dagang, aduh, ah. Iye berarti kalah. Bener. Ada dulu ulama mengatakan, Indonesia jangan merasa aman dari serangan Yahudi dan Nasrani. Indonesia jangan merasa aman, kalian memang tidak akan dibombardir seperti dibombardirnya Palestina. Ndeq miaq tebombardir rase. Tapi nanti senjata mereka akan masuk ke rumah-rumah kalian. Ketika kita mendengar itu dulu, keleleq, berembe entak senjate ini tame dalem bale. Nani tidak. Nani api senjate ni? HP. "Lan tardha ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Mereka orang-orang Yahudi Nasrani ini tidak akan ridho kepada kita sampai kita mengikuti bagaimana cara mereka hidup. Berembe care kehidupan bije jari mangkin, bajang-bajang mangkin, nggih, dedare-dedare mangkin, bagaimana cara berpakaiannya, sai lain berkiblat? HP. Sai tebuye leq HP niki? Orang-orang di luar sana, Yahudi dan Nasrani. Side generasi. Bener kata ulama dulu, senjata mereka sudah masuk ke rumah kita sekarang. Ndeq tetembak. Laguq semeneq side. Bije jari. Semeneq side, entun jok niki tidak punya hati nurani. Bania lawan dengan toaq daripada tebait ha. Ndeq barang manika. Tetu. Sepakat meno mangkin oleq ngaji yaq bait HP ni. No, pelinggih takut. Berembe tendak meno jaq. Ndeqn kembe-kembe yaq nangis mangkin, dendeq sampe pelinggih tepenangis lemaq. Sakit nangis lemaq, Bu. Lemaq waye miaq bilinan dengan saq lain bije jari bukaq Yasin, tebacean Yasin. Dateng memang bije jari tesetelan Yasin kadu HP. Yasin wal Qur'anil Hakim. Nyesel lemaq, Bu. Airan nangis nani daripada nangis lemaq. Nah niki, "Lan tardha ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sampai kita benar-benar mengikuti mereka. Lihat. Semua style, fashion, napi aran, cara berpakaian, semua mengikuti orang-orang barat. Lagu-lagu musik, semua ngikuti barat. Pergi. Sai bije jari nani ndeq tao aran TikTok. Pergi. Kalau gunanya untuk manfaat, seneng. Beduit bije jari demak HP, enggak turun buye pengajian, buye kasidah, selawat, alhamdulillah demen. Niki kadang inaq najah anak. Nggih. Ape buye pianak? Oh, ni penyanyi baru, dendeq tie KDI we buye. Nikilah akhir zaman. Mbe lain baru ampun te lain pembahasan. Ada sesi pertanyaan, tanya jawab, dan juga kemudian mengantarkan pertanyaan dan ada pertanyaan dari jemaah. Nggih. Jelas niki kira-kira? Nah, syarat saq utame dalam sembahyang niki, ya, bahas pasal syarat dulu niki. Al-Islam. Syarat sah sembahyang niki harus dia beragama Islam. Mbe tekene dengan beragama Islam, berkeyakinan bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusan Allah. Harus kedua-dua berimbang. Ande sekeq taon yakin, sekeq ndeq, ndeq sah sembahyang. Araq dengan yakin memang tiada Tuhan selain Allah, memang Allah satu-satunya Tuhan, ndeq araq malik. La ma'buda illallah, tidak ada yang pantas disembah. Memang Allah lah yang paling pantas disembah, yakin. Tapi dia meyakini bahwasanya ada nabi lain selain Nabi Muhammad. Maksudnya ada nabi setelah Nabi Muhammad. Yakin Nabi Muhammad utusan Allah, laguq ie yakin malik setelah Nabi Muhammad araq nabi malik. Ndeq sah sahadat. Napi niki contoh? Ahmadiyah. Araq aliran aran Ahmadiyah yang meyakini bahwasanya Mirza Ghulam Ahmad niki adalah nabi terakhir. Ande naraq dengan berkeyakinan Nabi Muhammad bukan nabi terakhir, maka sudah keluar dari agama Islam. Ande nyaq sembahyang leq julun Ka'bah masih ndeq nyaq sah sembahyang. Karena dia tidak meyakini syahadat. Atau mungkin sebaliknya, araq dengan berkeyakinan memang bener Nabi Muhammad utusan Allah, Nabi Muhammad nabi terakhir, laguq berkeyakinan ada Tuhan lain selain Allah. Muni, nauzubillah min zalik. Atau beranggapan bahwasanya semua agama sama, nanti mereka juga masuk surga. Araq ndeq dengan berpendapat baraq meniki? Araq berembe entan yaq bau berpendapat seperti itu, padahal tadi sudah kita sampaikan, la ma'buda illal, sekeq saq pantes, saq cocok tesembah niki Allah, tidak ada Tuhan lain selain Allah. Niki makna. Makna la ilaha illallah di dalam kitab Safinatun Najah dikatakan, "La ma'buda illallah." Ndeq naraq saq paling pantas sesembah, hanya Allah lah yang pantas. Niki harus yakini. Jelas kira-kira niki? Niki saq pertama. Syarat saq kedua, syarat sah salat yang kedua adalah dukhulul waqti. Kembali jok cerite saq baruq niki, nie kanak niki saq undur-undur waktu sembahyang doang, baraq menike dan tebeng azab isiq Allah, bagaimana orang yang meninggalkan salat? Dengan, ie tetep sembahyang kanak niki. Ie tetep ndeq uah bilin sembahyang, laguq ndeq tao bibares. Aneh julu sembahyang tadi, mele julu semendaq. Inaq aneh kembe sembahyang, ba julu gejokan bapaq TV ni. Ih, pade. Deme tuah kena, deme tuah dengah, "Hayya 'alas shalah." Bilai. Nyerepek lampaq juk masjid. Ndeq bau juk masjid santren. Ndeq mauq juk santren, minimal mauq tetep bejamaah kance keluar-. Ndeq mauq tetep bejamaah, minimal tao sembahyang awal waktu. Metuah tao sembahyang awal waktu, Allah akan menjaga rezeki kita. Menjamin rezeki kita. Metuah tao sembahyang awal waktu, ndeq naraq dengan jeleng. Ande naraq dengan tao sembahyang lime waktu berjamaah tepat waktu, di awal waktu, ndeq naraq dengan susah. Dengan bahagie doang. Kenapa? Allah yang jamin. Sai-sai saq jagaq sembahyang, yang jagaq kebutuhan leq dunie. Napi kebutuhan? Anu butuh nani siq beras, dateng beras nike araq bae langan. Butuh kendaraan, ye dong, kulit kance keniki araq bae langan jaq tebeng rezeki, adeq saq bedoe kendaraan. Ape saq butuh leq dunie pasti tebeng, insyaallah. Laguq ndeq sampe berpikiran bahwasanya deme tuah sekeq lain bedoe mun ndeq tebeng isiq Allah mu. Ni jaq ende, jaq ndeq nebe. Anu jaq menebe. Padahal aku kerajin sembahyang. Anu hale lebat anu ndeq sembahyang, laguq kebeleq-baleq anu. No saq timuq no ke, ndeq uah puase botoh doang poroq laguq montor bedereq. Oh. Terus saq no lauq no ndeq uah besedekah raos dengan poroq, oh, muni. Laguq bangket tentu tu taoq, oh, muni. Jangan tertipu dengan itu, itu namanya istidraj. Sengaje tebeng isiq Neneq. Aneh wah, adeq sere lalai. Tiang pelungguh dendeq yaq yakini saq baraq nike ndeq kanggo yaq banding-bandingan. Napi unit yakin, Allah hanya memberikan apa yang saya butuh, bukan apa yang saya inginkan. Ande jaq turut keinginan manusie niki ndeq niniq tu, ndeq niniq tutuq. Baruq beli ali-ali 3 gram engat batur gelang, mele saq 5 gram. Lalon hadir pengajian, serioq ruen, sandal batur lah, kan nyeleng sandal, mbe tao meli, harus jaq bedoe baraq menu. Apalagi bebale leq gubuk, nggih. Dateng montor pickup, jauq kulkas. Ngengat batur, harus kaq bedoe kulkas baraq menu. Ande jaq turutan keinginan manusia, ndeq niniq tu, ndeq niniq tutuq. Saq aran angen manusie ndeq niniq tutuq. Makanya, Baginda Nabi ketika pulang dari perang Badar, perang yang tidak masuk akal, perang niki. 3.000 musuh 300. Dengan kafir 3.000, kaum muslim 300. Mu berembe tadi ini menang kira-kira. Tapi subhanallah, Allah memberikan kemenangan. Ketika pulang dari peperangan, Baginda Nabi mengatakan kepada sahabat, "Raja'na min jihadil akbar ila jihadil asghar." Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kebalik. Sekarang kita sudah pulang dari peperangan yang kecil dan kita akan memasuki ke peperangan yang besar. Sahabat bingung, "Ya Rasulullah, kurang beleq ape malik, kurang dahsyat ape malik ruen perang Badar niki? 3.000 musuh 300, 3.300, 300, pire kelueq kaum muslimin syahid saat itu? Berapa banyak syahid? Kita dalam keadaan berpuasa, ndeq bebuke, ndeq nyaur, jari siq aiq doang. Bau kalahan kaum kafir, berembe kedahsyatan malik saq aran perang Badar, mangkaq perang kodeq base. Muq berembe aran perang beleq niki, ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah menjelaskan, "Jihadul akbar hiya jihadun nafs." Jihad yang besar itu adalah jihad melawan hawa nafsu. Ade caq turutan hawa nafsu niki ndeq tutuq. Ndeq tutuq. Maka dari itu, ketika kita meminta, itulah yang Allah berikan adalah yang terbaik yang kita butuhkan. Ade caq endeng helikopter, kire-kire tebeng ndeq siq Allah, amin. Ya Allah, melet bedoe helikopter baraq. Sesuai. Tebeng ndeq? Mampu ndeq Allah beng helikopter? Mampu, sangat mampu. Laguq tao mendeq kadun. Tao mendeq kadun. Taek anjah doang masih ingat bawaq kegigir. Apalagi mbaq kadu helikopter. Ngumbe tao parkir di leq niki, di atas masjid. Aruan hele. Apa darah niki atep. Jadi Allah memberikan apa yang kita butuhkan. Jelas kire-kire niki? Nah, syarat saq kedue baruq tame waktu. Ndeq sah hukum dengan sembahyang, men ndeqman tame waktu. Kanggo dengan sembahyang ndeqman tame waktu, kanggo. Khusus orang-orang yang musafir yang menjamak sholatnya, jamak takdim. Sembahyang asar tegaweq leq waktu zohor, waktu sembahyang isya tegaweq leq waktu maghrib. Kanggo khusus musafir. Jelas kire-kire niki? Ah, tunas. Mumpung wah 45 menit, silaq kalau ada yang bertanya, nggih, boleh kita bertanya. Tadi kata beliau ada sesi tanya jawab. Ya, alhamdulillah. Sesi pertanyaan semakin tiga ayat. Dua di antara bapak-bapak, ibu-ibu untuk bertanya, satu untuk dari kami koron untuk memberikan tanya jawabnya. Silakan kepada ibu-ibu yang masih kurang paham apa yang disampaikan. Silakan. Niki. Satu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masalah Fatihah saq dalem sembahyang nike, Tuan Guru. Sekelima dong salaq nunasan side sembahyang. Nunasan tiang yaq pesan nunasan niki saq tejawab nike. Salam terjemah tetap nunasan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan salam nike nunasan. Yang kedua, mangkin nike Fatihah laeq mauq berajah mace atau mauq bedengah-dengah? Mayoritas ite laeq kodeq tao Fatihah gare-gare bedengah. Tunas sai tao bace Fatihah. Sai saq wah berajah Fatihah, memang tetu-tetu berajah Fatihah. Insyaallah. Ah, jari adeq jaq ngerase diriq niki, oh, ternyate Fatihah keni mauq bedengah-dengah laeq ampoq kapan. Mut cobaq mangkin oleq diriq niki bukaq saq aran Al-Qur'an. Dendeq bulan puase doang taon tebukaq, ie syarat sah sembahyang niki. Adeq jaq ndeq tepeng tebace, sod tebace sin, ain tebace hamzah, nah, an'am huni. Nah. Terus ghairil maghdu, ghairi, ndeq naraq tasydid eleq ya'an mentoloqan tasydid, salah. Kalau itu terjadi di dalam sholat, sholatnya tidak sah kecuali kalau dia ulang lagi Fatihahnya. Nah, Jari PR untuk kita bersama, nggih, uleq mangkin, nggih, dendeq ngerase, "Wah, apa ya kamu die-medie." Bukaq juluq saq aran Fatihah. Kenaqan ndeq niki, suruh selakiq sebiniq saling simaq. Ih, apal Fatihah aran waye jaq tutup, nggih. Yaq ngebut, yaq bace masih anu luar kepala. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ndeq nyaq salaq. Eleq kodeq eleq bace. Laguq kenaq ndeq nike. Araq sekeq batur mencoba diri. Bace Fatihah merekam kadu HP, pecah-pecah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Becat bace, ngerase diriq kenaq, men poter adeng-adeng. Men setel adeng-adeng. Ternyate ndeq naraq men bace tasdid. Sekeq doang telang tasdid, maka tidak sah salatnya. Apalagi merobok, apalagi saling taoq. Nah, niki akhirnya salatnya tidak sah. Apalagi hati-hati. Mem yaq bejamaah terawih ileq imam, boyaq becat doang. Mbe ramean jamaah terawih imam saq biase-biase ape saq becat? Ah, iye membeleq, ndeq bani yaq jamin Fatihahnya masih benar. Ai leq TV niki. Nggih, kebetulan araq kipas angin leq masjid. Meniki tan motor kipas angin. Remet motor, wonten takbir, "Bismillahirrahmanirrahim, amin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah." Ndeqman tulak jok geti, wah salah. Berembe tan bace, mu ape bace? Hati-hati, niki rukun qauli aran. Rukun yang harus diucapkan. Araq lime kelueq saq harus teucapan. Saq pertame, takbiratul ihram. Allahu Akbar. Andeqn araq dengan ndeq angkat timen, gaq nuni, "Allahu Akbar." Langsung beselekep, ndeq angkat timen, sah ndeq sembahyang? Sah sembahyang. Mengangkat tangan dalam sholat hukumnya sunnah. Laguq andeqn yaq ndeq angkat tangan, kurang sempurna sholat. "Shallu kama ra'aitumuni usalli," kata baginda Nabi. "Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihatku sholat." Aye care sembahyang baginda Nabi. Kemudian suratul Fatihah harus tepes-tepesan tebace. Terus saq ketelun bace tahiyat, di tahiyat akhir, "At-tahiyatul mubarakatus shalawatut." Terus saq keempat membace sholawat saat tahiyat terakhir, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala," sampai "fil alamina innaka Hamidum Majid." Saq terakhir saq harus tebace, "Assalamualaikum warahmatullah." Lime niki saq harus tebace, minimal jaq dengah diriq me. Andeqn leq lime hal niki ndeq bau sugul suare, ndeqne sah sembahyang. Yang gen tahiyat. Ecek. Ya, ndeq bace tahiyat, wah, dalem angen, ndeq sah sembahyang. Harus sugul suare. Tahiyat. Minimal dengah suare me. Andeqn nyengke sembahyang tu balik, ya, dakaq belian sekediq ndeq kembe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Pokok saq mauq dengah. Jadi kita bisa konsentrasi khusyuk dalam sholat. Andeqn nyengke bejamaah, ndeq bau keras laloq suare, mengganggu jamaah yang ada di samping kiri kanan. Wah, bace Fatihah keras, mu was-was malik. Abis, bismillah. Araq baraq menike. Lueq dait. Ape leq takbir, leq. Allah. Ah, sekarang mulai bapak ni, ni. Allah. Ie was-was, ragu. Ini was-was, ini setan eleq. Saran dengan was-was. Tebek, wah, sembahyang, wah, masih ragu niki setan. Sembahyang, wah. Kadang setan ni, salaq entap dia, ngulang, ngulang, ngulang malik. Dengan wah, waladhdallin, amin, masih, Allah, deh. Baru baca, bismillahirrahman. Akhir burung nyak sembahyang, senyaq mentie doang. Dan mengganggu jamaah yang ada di sebelah. Jelas kira-kira ni? Gitu, nah. Yang kedua, jelas. Bagi laki-laki ada? Jamaah laki? Terkecuali sudah dia berwudu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Kabuli. Pasal peluru bagi Fatihah niki ada sekeq huruf ya, ini kan nak terbaca, kita terima Allah, Allah dibayar. Aku dah gua pernah gua tetap bacaan niki. Insya Allah, toli, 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 toli. Masalah niki terima lebih, pernah gua, pernah kan tahu baca niki. Di apa kata terima, kalau kata ni, kata dia. Sampai solah gigi, lampu raya, lampu dulu. Tepung baca dulu orang tua ini, lagu gigi lah, orang mati dua. Gigi, kok kagak sebut apa kata terima, kan, ni? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya, iya. Faktor umur kadang makhraj huruf ni lain penyugul. An bace saq uni lagu siq ndaraq lagi soq jari. Pertame, sebagai orang yang normal, alhamdulillah, pelungguh sami sehat walafiat, tidak ada kelainan, tidak ada bedok, apa namanya, logat yang mengganggu, sehingga makhraj huruf hijaiyah niki sempurne tersebut, alhamdulillah. Kecuali dengan-dengan saq memiliki kelainan, baraq entan dengan ritu mangkin. Berembe entan kelelahannya. Er doang, uni lagu el sugul. Berembe entan, nggih nike jaq lain cerite. Kecuali orang-orang yang memiliki kelainan. Wah, tutu lain berajah sampai Eropa sebut huruf er masih ndeq niniq. El doang sugul. Ar-Rahmanir Rahim, aneh. Macem lain berajah ndeq niniq. Wah, memang ye entah. Ye, eh? Meme lain berajah. Kecuali saq meni. Lagu alhamdulillah, saq sehat harus tunjukkan sehatnya. Sama seperti di dalam rukun salat. Berdiri bagi yang mendeq mampu nganjeng. Mendeq mampu tokol. Mendeq bau tokol. Tindoq, telentang, nyelili. Mendeq bau nyelili. Pakai isyarat. Ndak bisa isyarat, isyarat mata, isyarat tangan. Ndak bisa isyarat tangan, isyarat hati. Mendeq isyarat hati? Mati. Jadi tidak ada memang ndeq tao, iye kah mampu. Ah, nike kene. Sampun, ya? Bagi yang nuntut maksudnya tadi. Bagi yang nuntut apa dia khusus yang segitu aja bacanya dia sudah sering nuntut istilahnya. Enggak ada kah anu, nggih. Sampun? Oh, kali sekian. Terakhir, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Penjelasan perintah kewajiban sebagai imam itu untuk mengatur daripada makmum yang mengikuti di belakang. Mbe engkah? Tanggung jawab seorang imam untuk memimpin daripada jemaah. Tanggung jawab imam sepenuhnya kepada makmum selama makmum mengikuti imam dengan benar. Masalah bacaan yang kurang, bacaan Fatihah ndeq sampai selesai aruan imam meruku. Aruan imam ruku. Laguq ndeq mat tutuq Fatihah. Nggih. Maka dilihat dulu. Andin kire-kire tao tiaq sembih Fatihah sebelum imam bangun dari ruku, maka kita selesaikan Fatihahnya lebih afdal. Laguq andin yakin wah anu ngebut imam ni, anu semendaqan wah ruku, berarti kita langsung ruku, dakaq ndeqman selesai bacaan. Baru kene Ar-Rahmanir Rahim, karena kita masbuk, maka imam langsung ruku. Andin ndeq yakin tao sembih Fatihah sebelum imam naik untuk iktidal, maka langsung petoq niki sudah sama-sama ditanggung. Niki tao kelebihan dengan sembahyang berjamaah, kecuali araq makmum saq pagah. Berembe kene makmum pagah? Berimamen subuh. Kebetulan imam niki lupaq bace kunut. Munie sebagai makmum ngerasa diri, "Oh, ndeq kunut imam, maeh mesaq kunut dunie." Imamnya tidak kunut, makmumnya mesaq kunut, batal jamaah karena dia sudah, imamnya sudah sujud, sudah duduk dua sujud, baru selesai. Nah, niki imam, niki saq makmum, saq pagah. Atau sebaliknya, si imam ngerasa dirinya kurang rakaat, misal. Ragu imam ni, akhirnya imam melaksanakan sujud sahwi. Si makmum ngerasa dirinya tidak ada salah, ndeq milu sujud sahwi, ndeq kesalah, ndeq milu. Saq aran dengan berjamaah, pasrah lepas diri leq imam. Ye ampun makruh hukum dengan berjamaah leq imam saq met meriq. Aneh. Makruh hukum dengan berjamaah leq imam saq ndeq kanggo imam. Ndeq bekewaan kance imam. Maka taek sembahyang. Ah, nie jari imam. Makruh hukum. Kembe? Karena dari awal sholat nanti dia pasti akan mencari celahnya si imam. Bismillahirrahmanirrahim. Men paseh-paseh suare di dalem angen. Sholatnya tidak akan khusyuk karena dia mendikte si imam. Pasti lain doang angen jok imam. Ye ampun makruh sembahyang, nggih. Melihat, nah, imam niki betul. Ibarat meniki, Ibu. Sebelum dilaksanakan sholat jamaah, wajib hukumnya makmum memilih si imam. Ndeq sunnah malik, wajib. Berembe kriteria saq pertame? Saq pertame harus mengerti ilmu agama. Ibarat pelungguh mangkin araq mobil, araq kuncin, araq bensin, jamaah wah kare nyaq taek doang, yaq lalo juk Sembalun, munani sopir ndeq araq. Mase maq saling juru, side aneh jari sopir side. Ndeq araq dengan tao nyopir, saq sekeq baruq berajah. Bani kire-kire tejauq juk Sembalun. Dateng aiq mel, nyungkeling. Itulah ibaratnya sholat, ben dengan ndeq tao didiq saling juru. Baraq cerite saq cerite mulai niki inget. Side jari imam, ndeq side, akhirnya toaq maju. Allahu Akbar, mu ngentut. Saq toaq. Akhir jamaah saq muri, ahli muri, ngentut imam nuni. Batal ndeq sembahyang? Sai batal? Kedue, jamaah saq sedih, ndeq kanggo ngeraos sembahyang, muni malik. Batal ndeq sembahyang? Batal. Jamaah saq sedih, alhamdulillah, mesaq ndeq sembahyang, ndeq ngeraos. Batal ndeq sembahyang? Batal selapuq. Makanya orang yang imam itu diibaratkan sebagai sopir dan di belakang imam niki ndeq kanggo toloq dengan bodoh. Berembe kenen bodoh? Ndeq taon ilmu agama. Dia posisinya sebagai kernet. Andin imam salaq, araq jari negur. Andin imam kurang suare, kurang beleq suare, araq jari mubalig. Napi kenen mubalig? Yang menyampaikan suara imam ke jamaah yang ada di belakang. Imam wah lingsir. Bismillahirrahmanirrahim. Ndaraq suare. Nyengke nyaq takbir, Allahu Akbar. Jamaah bini ada tirai, tidak bisa melihat imam. Saq teandalan hanya suara imam. Imam saq teandalan suare, ndeq araq sugul suare. Mu berembe entan nyaq rukuk sujud ndeq taon intiqalatil imam. Tidak sah jamaah hanya seseorang yang tidak tahu intiqalatil imam. Ndeq taon piran imam berpindah gerakan, baik dengan penglihatan maupun dengan suara. Ye ampun araq aran mubalig eleq murid imam, ye nyampeang men taon imam niki kodeq suare, nie bekuih dembin kene takbir. Imam, Allahu Akbar. Nie, Allahu Akbar. Membantu imam menyampaikan suaranya sampai ke belakang. Baraq eleq Masjidil Haram, lima waktu araq mubalig. Padahal ande jaq boyaq leq Masjidil Haram, tutuq taoq speaker. Aran waye sembahyang eleq hotel doang, pedengah suare speaker. Tapi kenapa ada mubalig? Sunnah. Araq nyampean suare, karena suare imam di sana harus stabil dan bau. Melengking-melengking lalo. Imam Masjidil Haram stabil suare. Den bau yaq kerasa nyan anduk suare side laun. Makanya ada namanya mubalig, aden araq yaq sampean suare imam juk muri. Jelas kira-kira niki? Jelas. Nah, saq eleq murin imam niki posisinya harus orang-orang yang mengerti ilmu agama. Kemben aden imam salaq, aden batal imam, dia maju. Niki demen batal imam, weh, batal imam, batal lenteh, batal lenteh, oh, nini raq batur. Harus dia yang maju. Tahu posisinya sebagai kerne. Nah, jelas kira-kira ni? Alhamdulillahirabbil alamin. Selesai, alhamdulillah. Insya Allah kita lanjutkan pengajiannya pada waktu yang akan datang. Nggih, mudahan tekican panjang umur, nggih, sehat walafiat, berkah rezeki, berkah umur, berkah ilmu, luas ilmu, saq utame tebeng keistiqomahan gawe ibadah sampe dait saq aran husnul khotimah. Enggaq cite-cite teleq dunie istiqomah, husnul khotimah, sugih nomor kesekian taun. Yang penting istiqomah gawe ibadah, mendapatkan husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah wa kama nawa asrafuna shalih. Muslimin asrafil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Doa. Salah satu. Sila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin shahibil busra, salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina bi yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana mu'assaran fa yassirhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana katsiran fa barikhu bihaqqi du'aik wa baik wa jamalik wa quwwatik wa qudratik wa bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iqdi hajatana wa atina ma ataita ibadaka shalihin. Allahumma qulna wal muslimina minas syaqawati ila sa'adah, wa minan nari ilal jannah, wa minal faqri ilal ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. Nggih, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah. Jazakumullah khairan.